Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш тӗнчи хӑйӗн патшалӑх символӗсен кунне чаплӑн паллӑ тӑвать. Уяв кашни хулапа районта иртет. Эдирне районӗнчи хуҫалӑхсем ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗ тӗлне ҫуракине вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ӑна пурнӑҫламашкӑн хресченӗн пурте ҫителӗклӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкарта Раҫҫей пушар хуралӗ 365 ҫул тултарнине уявлаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ. Уявпа ентешсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Чӑваш Енӗн патшалӑх гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пирӗн халӑх пуянлӑхӗ. Вӗсем унӑн наци пӗрлӗхне, иртнипе хальхин тата пулассин ҫирӗп ҫыхӑнӑвне кӑтартаҫҫӗ. Пултаруллӑ ҫынсем Ильи Юрьев, Герман Лебедев тата Илле Тукташ тунӑ патшалӑх символӗсем чӑваш халӑхӗн нумай ӗмӗре тӑсӑлакан историне, унӑн культурин пуянлӑхӗпе хӑйнеевӗрлӗхне, Чӑваш Республикинче туслӑ килӗштерсе пурӑнакан мӗнпур наци тата тӗн ҫыннин пӗрлӗхне сӑнарлаҫҫӗ. Патшалӑх символӗсем пирӗн историн пӗр пайӗ. Сире ҫирӗп сывлӑх, мӗнпур пуҫарура ӑнӑҫу, тӑнӑҫлӑх сунатӑп, тенӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламӗнче. Чӑваш Ен патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан саккуна 17 ҫул каялла йышӑннӑ. Уява халалласа паян республикӑри кашни хулапа районта тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Саккун тӑрӑх республикӑн гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пӗтӗм халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак сӑваплӑ пурлӑха патшалӑх сыхлать. Пирӗншӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн паллӑ ҫын. Ҫак символсем вӗсем пире малалла аталанса пырса малалла пурӑнма вӗрентсе пыракан символсем. Ҫавӑнпа йышӑннӑ вӗсене Чӑваш патшалӑх канашӗ. Сӑмах май, революциччен чӑвашсем Хусан кӗпернин гербӗпе усӑ курнӑ. Совет влаҫӗ туса хурсан пур документсенче те РСФСР символикине пичетлеме пуҫланӑ. Демонстрацисене хӗрлӗ ялавпа тухнӑ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш гербӗпе ялавне 1926 ҫулта йышӑннӑ. Тепӗр 12 ҫултан ялав ҫинчи наци эрешӗсене илнӗ, Чӑваш АССРӗ тесе ҫырнине ҫеҫ хӑварнӑ. 22 ҫул каялла вара Элли Юрьев художник республикӑн ҫӗнӗ гербӗпе ялавне туса хатӗрленӗ. Ҫавӑн чухнех Чӑваш Енӗн хӑйӗн гимнӗ пулмалли пирки калаҫма пуҫланӑ. Ятарлӑ конкурсра Илле Тукташ сӑввипе Герман Лебедев 1945 ҫулта ҫырнӑ юрӑ ҫӗнтернӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Республика уй-хирӗсенче паян пур ҫӗрте те ака-суха ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи хуҫалӑхсем ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗ тӗлне ҫуракине вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сӑр тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнакан хресчен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Федерацин автомобиль ҫулӗ хӗррипе вырнаҫнӑ ҫак уй Етӗрне лаша завочӗн харпӑрлӑхӗнче. Акана кунта вӑхӑтра тухнӑ. Пӗтӗм техникӑна ҫак ӗҫе явӑҫтарнӑ. Кӑҫал хуҫалӑхри 80 лашана тӑрантарса усрамашкӑн 1000 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне акса хӑвармалла. Автопарка ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ, хӑш-пӗр машина ҫуракине пӗрремӗш хутшӑнать. Халь икӗ КАМАЗ, ҫӗнӗ КАМАЗ илсе, виҫӗ МТЗ, 150 капитальный ремонт турӑмӑр, тепӗр Джон Дир пур, 12 метровый мӗнпе ӗҫлет вӑл культиваторпа. Техника илмелле, конечно, тата ҫӗрсене пурне те ҫӗр шутне илес пулсассӑн техника, техника пире ҫитмест. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑхри ӗҫсемпе тӗплӗ паллашрӗ. Пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑкрах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Акмалли ҫак агрегатри таса мар вӑрлӑха та вӑл асӑрхамасӑр тӑма пултараймарӗ ав. Миҫе килограмм вращать? Нумай чылай. Нумай миҫе? 70 ҫулта. Ну вот, опытлӑ, тем более агроном. Паянхи куна ун пек тумалла мар. Агрегатсем ҫук кӗпем. Хӑҫан йӑнӑшсене тӳрлетсе пӗтерете? Тӳрлететпӗр. А? Тӳрлететпӗр. Хӑҫан пулса ҫити баш Да, да. Ҫуркунне пӗр кун ҫулталӑк тӑрӑнтарать тесе хальтен каламан-тӗр. Ҫавӑнпа та ҫанталӑкӗ лайӑх тӑнӑ чухне унпа усӑ курмалла. Кам пӗлет, ыран вӑл темле пулӗ-ха. Лаша заводӗнче акана ирпе ҫиччӗре тухаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ кунне маларах пуҫласан та пӑсмасть терӗ. Пилӗкре тухма тесен эсир тухатӑр, да? Виҫҫӗре тухатпӑр тухас таки. Так. Илтетес? Илтрӗм. Да? Виҫҫӗре тӑрас пулать. Етӗрне районӗнче кӑҫал ҫурхи культурӑсене 13 000 гектар ытла акса хӑвармалла. Хальлӗхе ӗҫҫи вӑй илсе кӑна пырать-ха. 82 гектар картофель лартмалла, 500 13 гектар кукуруза акмалла. Ҫурхи ҫурхисене эпир паянхи куна 1623 гектар, ку 18-та. 90-мӗш процент пулать. Етӗрнесем удобрени ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсене те янтӑланӑ. Апла ҫуракине вӑхӑтра тата пахалӑхпа ирттересси пирки иккӗленӳ те пулмалла мар. Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен йышӗнче. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗлленме памаҫҫӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Паян кунта Раҫҫей пушар хуралӗ 365 ҫул тултарнӑ ятпа чаплӑ уяв иртрӗ. Пушар. Ҫынна сехӗрлентерекен ҫак хыпар чӑннипех те кирек камӑнне те сехре хӑпартать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑрӑ вӑрлать хӑварать, пушар нимӗн те хӑвармасть тенӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗ яланах яваплӑ та сӑваплӑ пулнӑ. Раҫҫей пушар хуралӗн историйӗ 1649 ҫулхи апрелӗн 30-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Шӑп ҫав кун пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ икӗ документ йышӑннӑ. Унта пушарпа кӗрешессине, ҫав ӗҫе йӗркелесе пырасси тата яваплӑх пирки ҫырса кӑтартнӑ. 1999 ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вара Раҫҫейӗн пӗрремӗш президенчӗн Борис Ельцинӑн хушӑвӗпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсен професси уявне паллӑ тума пуҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫлекен тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсене хисеп паллисемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Пысӑк пушар, пысӑк инкек чухне яланах унта самолетпа та, машинпа та, ҫӗрле те тӗрлӗрен уяв кунӗ пулсан та, тӗрлӗрен ҫанталӑкра, хӗлле те, ҫулла та яланах кайса ҫӑлас пулать инкекрен халӑха. Спортпа туслӑ пулни питӗ пулӑшать ҫак пушарта хӑвӑрт ҫӑлса тухма. Ведь тӗрлӗрен ситуаци пулать. Ҫӳлтен те хӑпарса лестницӑпа те пӗр механически те пӗр хан ҫинче ведь миҫе 20-30 метр таран хӑпарас пулать. Хӑпарас пулать анчах мар, тата ӗҫне ҫӑлас пулсан уна ведь йӑтса та анас пулать. Ҫавӑнпа та вӑл спортпа туслӑ пулни питӗ лайӑх пулӑшнӑ. Уяв тӗлне Хӗрлӗ тӳремре курав та йӗркеленӗ. Инкек тухсан паха та ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата паттӑр ҫӑлавҫӑсемсӗр пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара вут-ҫулӑма сӳнтерекенсен яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакан тата нумай ҫул ӗҫлекен водительсемсӗр вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Машинсене ҫӗннисене параҫҫӗ пире. Патшалӑх тӑрӑшнипе пире формӑсене лайӑх ҫӗнӗрен тӑхӑнтартаҫҫӗ. Спецобмундировани параҫҫӗ, вӑхӑтра параҫҫӗ. Ӗлӗк ун пекех пулман. Пушар хуралӗ тӗлӗрмест. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнче. Кӑҫал кӑна чӑваш ҫӑлавҫӑсем 313 ҫынна ҫулӑмран хӑтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Кӑҫалхи ҫул Чӑваш Ен парламенчӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа палӑрса юлать. Республикӑн Патшалӑх Канашӗ ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 20 ҫул тултарать. Юбилей тӗлне депутатсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ, малашне мӗн тумаллине палӑртаҫҫӗ. Паян та ҫак тӗллевпех пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем Шупашкара. Кунта регионсен хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Наукӑпа практика конференцийӗнче Чӑваш Ен парламенчӗ мӗнле пулса кайни ҫинчен, унӑн аталанӑвӗ, йывӑрлӑхӗсем пирки калаҫрӗҫ, умри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Чи малтанах Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов сӑмах илчӗ. Вӑл Чӑваш Ен парламенчӗ республикӑра пурӑнакансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, кӑткӑс ыйтусене вӗсемпе пӗрле сӳтсе явнине палӑртрӗ. Малашне те ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӗҫ. Кӗскен Чӑваш Енри лару-тӑрупа та паллаштарчӗ. Пӗлтӗрхи ҫул, ҫавӑн пекех кӑҫалхи те, ӑнӑҫлӑ пулнине каларӗ. Республика пурнӑҫӗнче депутатсен тӳпи те пысӑк пулнине асӑнчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Валентин Шурчанов чӑваш парламенчӗ мӗнле йӗркелени ҫинчен аса илчӗ. 20 ҫул каялла пӗрремӗш суйлаври Патшалӑх Канашӗн малтанхи сессийӗ иртнӗ. Пӗрремӗш пирӗн созывра унта ҫак пӗтӗм республикӑна кирлӗ закон йышӑнмалли вӑл самана пулнӑ вӑл, да. Эпир чӑнах та вот Патшалӑх Канашӗнчен ҫырнӑ закона йышӑннӑ. Унтан президент суйлавӗсенчен, Патшалӑх Канаш депутачӗн суйлавӗсенчен, контрольно-счетной палата ҫинчен закон йышӑннӑ. Шупашкар хулин ҫав столица статусне йышӑннӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем 20 ҫул хушшинче пин ытла саккун йышӑннӑ. Вӗсем пурте республикӑна аталантарассипе, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Малашне тата улшӑнусем пулмалла. Ӗҫ вырӑнӗсем кирлӗ республикӑра. Ҫавӑнпа трактор заводне малалла аталантармалла. Ку высокоскоростная магистраль теҫҫӗ леш пысӑк, то есть хӑвӑрт чупакан поезд линине. Уна тумалла, вагонсене вот кӑлармалли завода Канашине тата ҫӗклесе ямалла. Хамӑр пуҫлӑха тав тӑвасшӑн. Вӑл каларӗ, вот Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсен тет, илмелли стажне те тепӗр 45 ҫултан арҫынсем валли, хӗрарӑмсем валли 40 ҫултан икӗ ҫул ҫурӑ чакарма тӑрӑшса ӗҫлетпӗр терӗҫ. Вӑл ҫавӑн пек пулать пулсассӑн, вӑл чӑнах та питӗ лайӑх япала пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та депутатсен ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Малашне те ӳсӗмлӗ ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Наукӑпа практика конференцине Киров облаҫӗнчи саккун кӑларакан пухӑвӗн председателӗ тата Тутарстан Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ертӳҫи хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Лакрей вӑрманӗ кану паркӗнче Шупашкарта пурте ӳкерӗнекен паллӑ вырнаҫтарнӑ. Ку вӑл хальхи йышши арт-объект. Ӑна Артемий Лебедев ертсе пыракан дизайн студи шутласа кӑларнӑ. Ҫавнашкал паллӑна пирвайхи хут 2012 ҫулта Пермьре, ун хыҫҫӑн Раҫҫейри ытти хӗр-ултӑ хулана вырнаҫтарнӑ. Пирӗн республика тӗп хулине пурте ӳкерӗнекен паллӑна кунта пурӑнакансен пуҫарӑвӗпе тата вӗсен укҫипе ӑсталаса вырнаҫтарнӑ. Ӑна чӑваш эрешӗпе илемлетнӗ тата пирӗн республикӑн икӗ патшалӑх чӗлхипе ҫырса палӑртнӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Вилӗмсӗр полк ятпа иртекен ырӑ пуҫарӑва ҫӗршыври кашни хулара ялта йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем иккӗмӗш хут хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе хулан тӗп тӳремне тухаҫҫӗ. Акцие кӑҫал «Грани» хаҫат журналисчӗсем мӗнлерех ҫӗнӗлӗх кӗтесси пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗн сюжетӗнче. Ҫӗнӗ Шупашкарта хальхи вӑхӑт тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 115 ветеранӗ пурӑнать. Вӗсене сума суса ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайма Ҫӗнтерӳ кунӗнче хулари тӗп тӳреме халӑх йышлӑ пухӑнма палӑртнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ паттӑрсене те асра тытӗҫ. «Грани» хаҫат ҫав тӗллевпе сӑнӳкерчӗксем пичетлеме пуҫланӑ. Унта паттӑрлӑх кӑтартнӑ тӗслӗх пирки кӗскен ҫырса кӑтартмалла. Вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ хӗрӳ тапхӑра аса илсе ҫырнисем кашни вулаканшӑн хаклӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарсем ҫӗршывра пурӑнакансемпе танах ветерансен, ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗксемпе урама тухӗҫ. Унта кашниех хутшӑнма пултарӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика. Культура ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен те вӑйлӑрах иртнӗ тесе палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республикӑн Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх хальлӗхе кӑҫалхи акцие хутшӑннӑ 800 ӗҫ тӗрӗсленӗ. Аудиторисенче диктант ҫыракансен йышӗнче шкул ачисем, студентсем, артистсем, вулавӑш ӗҫченӗсем, журналистсем тата чиновниксем нумай пулнӑ. Ӑна куҫӑн мар майпа та ҫырма май туса панӑ кӑҫал. Диктант Чӑваш наци тӳрӗ эфирӗнче тата наци телевиденийӗпе янранӑ. Ҫавӑнпа та хальлӗхе ку мелпе шӑпах миҫен ҫырни паллӑ мар-ха. Экспертсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вара акцие кӑҫал 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Пӗлтӗр аса илтеретпӗр, пӗтӗм чӑваш диктантне 2000 ҫын ҫырнӑ. Пӗтӗм вырӑс диктантне те, пӗтӗм чӑваш диктантне те пӗлтӗр республикӑра пӗрремӗш хут ирттернӗ. Кӑҫал вырӑслине пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫын сахалрах ҫырнӑ иккен. Чӑваш спорчӗн кун-ҫулӗ кӑҫал сумлӑ пулӑмсемпе пуянланасси куҫ кӗрет. Вӗсенчен пӗри ҫӗртме уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗпе вунпиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта каратэ енӗпе ирттерме палӑртнӑ Европа чемпионачӗ. Ҫавнашкал шайри ӑмӑртусем халиччен Раҫҫейре пӗр хутчен те пӗрре те пулман. Тӗплӗ калаҫу ярӑмри передача хӑни хальхинче Раҫҫейӗн каратэ федерацийӗн ертӳҫи, тӗнчери каратэ конфедерацийӗн вице-президенчӗ Вячеслав Тимофеев. Вӑл эфира ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тухать. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу.